Yo, what's up? It's Mr. Box. Mr. Box ini. It's Wednesday. Yes, it's Wednesday, Miyerkules. Adi na nim adlaw nga ginhuhulat. Welcome to the underground. Yeah. Yes. Underground music kita yana, tikang tat mga artist. Pero bago iton, maaram naman kamo, kumusta man kamo dida? Pangumusta anay kita kon okay la ba kamo? Hope you're doing fine. Hope everyone's feeling good. Sana maupay la it iyo health, both mind and body. Siyempre, bisan toxic hin duro yana tat social media. Yes, duro ka toxic yana. So, di ta na la it ginma-mind. Well, anyway, ita yana para makapagdara hin good vibes. Ngan maaram kamo yana nga adlaw, diri la pampa-good vibes, kundi pampa-hype up. Get back, kun sugad. Pero sige, titikangan ta na dayon tat paginaringasa yana nga adlaw para magmaaringasa na. Tat una nga music coming from the west side, dida California, from Celestial Poets, Hura. Let's play this. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kun ikaw. Pirmi la nagkikinabaraka. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kun ikaw. Pirmi la nagkikinabaraka. Kay damo nayakan nga an kalugaringon di ako sa tugwayan, pero waray sapayan. Mga tinamakan la an nabayaan, ngan an makagarahom an labi nga sinarigan. Kalugaringon la an ginlinabawan, sadang nga sinirungan, gabamanan, mag-uuran, ginbinusaan, nga di pagbinuutan, di nan mawawara, nasulsog nan kamatuoran. Gutom nga hunahuna an pinanubongan, dunot nga pamatasan, ha tap-ong ginsinuritan. An grasya la nagpuasa, manggod ha pulong nabusog. Ngan kun may nahilawan, yana tak pagkahinog. Pwede ha kadayunan ka na la tumalikod, kay ha kalagi nakabasingan, diri ha unod. Nga salamat ini nga mga rapadapa, kay pag-abot an kasisidman, waray na in mga pa. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kun ikaw. Pirmi la nagkikinabaraka. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kun ikaw. Pirmi la nagkikinabaraka. Yeah, ano na, kahuna nga di ko makukuha, ngan dahan unan, urano huraw, yana, nag-uranan bunga, sinaupan ngan hinuram nga tuna, yana nga di na, untog tanan nga kupra, tinatrabaho, lima-lima, iginsaro ko an ideya, manggod, giintinawaan, nga di matatagan, di panahon nga rababong salit, magusaan ko nga giniyusan ko nan una, singgit, tawa-tawa, yana hira singgit, pangaraba kun diin daw ako, ngan gin-ano ko ha, kun gin-inampo, ginrinabaho hasta nga may-ada nahinabo. Salit ko kulang kadasing kulang imbay, hay, pakaabante ko ngipon na ngipon, makikilaw nga lamo, pagkikilalanon, kalugaringon, hipit ka la nga uripon, giusing nga an mga baliko, aganay matado, ayaw pagtukod nga ada mapirmi ha zero. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kun ikaw. Pirmi la nagkikinabaraka. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kun ikaw. Pirmi la nagkikinabaraka. May-ada iba dida, di ba nga duro it kalipay, labi na kun makita nga it im pag-unhan mahinay. Pastilan nga kiray, pero diri mahihikay nga umundang padayon la nga masurat an siday. Amo naman la, sangkay nga ungod. Kun kamo magkatangka, maupay nga upod. Kun taluyo updan ka, ha dalan nga tuod. Pero panuyuan la it imo paglunod. Pastilan, Brad, harayon mabantad, bisan og kabutangan, harayo ka makalantad. Pastilan, Brad, turunan ka pagka, dinay bangin di ko pasunod nim pinakalat. Kay mga utok nga puro la pandistroso an sulod. Waray iba nga giningyap kundi imo paglunod. Diri na makakaguwa ngan di makakagtubod. Kay yana ako liwat it matikang hin panmulod. Ay, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahinga. kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kon ikaw in pirmi la nagkikinabaraka. Ey, kamusta na kamo dida? Ginhawa, ayaw gud kahingalimti paghinga. Kay may-ada dida, nalilipay la nga pipira kon ikaw in pirmi la nagkikinabaraka. Diin ko titikangan, pagkatakada kiwa, kon diin may abri nga porta, diri na kinahanglanon pa mawara, diri na kinahanglanon magbinata-bata pa. Salamat kon ano aada, baga danay mawara man kaluluwa. Pabalik ka himaya, taglawas imuha. Kon na it bahala, kasakit tigios, taglawas sa kaupayan, labi ha para ha pamilya, mga ugod nga panginahanglan, it buhi nga lawas it tawo, may-ada hingaratuan, bisan danay malubong nga baras, kakulop iton mga panhitabo, may-ada pa mga tigdala, maexplika nga di maiexplika, hiton kuta bitawo nga balik padayon, may dalan na bag-o, di nawawara nga kusog nga pag-ato, panlabaw nga klaro ha kalibutan, nga ginigiusan, di makikikamo. Ha pagkayana, waray ko na mabibiling pa nga iba, kinabilingan ko na an binibiling han iba. Kakontento ha kon ano man it aada ha plato, para kon makuri ha iba, masayon la ha akon. Yon, kalayo dayon, nagtitikang pa la tat music. Nagtitikang pa la tat adlaw, nagtitikang pa la tat segment, diretso pa kalayo. Mas makalayo pa kay masunod gihap nga kanta, nagkakalayo gihap. So, mas magmamapaso pa tiyan na. Nagtitikaw pa la ini segment. Actually, adi kita at underground nakakakita hit, you know, mga artist nga gini-establish it ira mga kanya-kanya nga mga signature pinaagi hit pagra-rap. Dida kasi it underground, iba nga klase hin timpla hit ka-rap. Kay kon ha underground, kailangan mo igawas it im kalugaringon nga tunog. You know, labi na kon all-star iton track. Kay sigurado kon ikaw tipo hin artist nga nagsisinubad ka la it flow hit iba, malutaw-lutawan. Sigurado, baya-bayaan ka kon magsisinubad ka la it im bagsak ngan it im flow. Anyway, it mga artist makakaintindi hini. Pero bisan ngani it iba, maaram la mamati, syempre. Pero tama na iton nga mga istorya, diretso ko ta ngadto nga hit music, kay ganado it mga music yana nga adlaw siya, nakaka-excite. Yes. So, adi, Fresh Meat from Galipa Romo, Kilo G and Goofy Monkey. Let's play this. Yeah, yeah. Agi daw, agi daw, may-ada na liwat kilaw nga mga hilaw. Agi daw, agi daw, balitaw gad di maiiba. Ipaabat it misog, kumbaga ipalibot. Diri madulot nga himo, paro imo nga diri makapanindog barahibo. Agi daw, agi daw, may-ada na liwat kilaw nga mga hilaw. Agi daw, agi daw, balitaw gad di maiiba. Ipaabat it misog, kumbaga ipalibot. Diri madulot nga himo, paro imo nga diri makapanindog barahibo. Panandama it iyo mga buko, paglapdos sa lawas, hangin, mga bagyo kag kusog, tunog nakakabungol, bantad iyo mga utok ay kapausa, magataktak it iyo mga buog, iginalay, pinadugan na tulay, tas pinanulog, agod iton pundasyon masarag, diri mababanta, bis maglunop, abat na nimit kahulop, una nimo amon adlaw matugtunod, ibulat ta pa ikaw, taksirak, basi ka matunog, di tumuod, masusunog, tungod larang dakon utok, pinantupra nga binino, malanit nga masaputok, ispiso it kada pulong nagawas sa aksimon, hikukulbat it kalagiton imo kadapitan, preso it ira hunahuna, ira huna haluag, dapat sara mga baka pakakita nira lamrag, nakumon sa tikang langit, pinanlapatungan anit, pinan-uranan asupre, nagagawas it tinuod nga kolor it ira panit, nasukarap, nakikig-unaya, pilay iton ira pagsakit sa nanangit, makasaka ha langit nga amon tinututungan, mga putis it agi an pinaktamak-tamakan, pita pa kon nadadagan, puta baya-bayaan, waray ka pa ikatungahan, dalan nam ginagihan, kadiputahan, mga birhen pa kamo nga dihiton, uyag nga maihan na namon nga ginlalatiran. Nakiwa pa man ini. Ilog pa na niya. Goofy, maaram ka na timimuon. Birahe. Pastilan, pambugan na liwat it ira tuyo. Samtang kami didi mga papilit sa lapi diri sinsilyo. Panahon na para pamulayon namon ira kilo pamarian mga sige it raga pa waray naman natunog patumanan kon papano maglinabay taga-buang at tulot na limpupuro. Kay bisan dutol pa ito it mga barahibo akon patpagpipiulan di ko tuyuan nga diri ranog nga naragumo. Nga pag-abot ta sinuratay kinikita man kon ira hinot maduruto. Makikigsunog ay ini in kiray kada tapo para la pagpitikon mga pitis it hunahuna di na para maniguro. Nga namon na ini iton patuman. Kun hira hin-o pa amon it nakukulangan. Mga liriko ngan bara amon pa pinanluonan. Kada mahuri nga hangin malalig baga ka la han ginbabarang. Ngan di lang basta bara, patunay la ini nga di ako naghinapura. Pasensya kon maiha niyo gininampo, madali ko lang makuha kay makagarahom an tanan, ako la iton pinaura. Kalipa, kusat naman in gidaan. Ikaw na init bahala. Sigurado malagata kita motok. Kon pagpinirawa mo ta pira ka adlaw nga pagkinaturog. Pirita paglinurok, tas ka paglumuton. Sipa kon di mo kabisado, top kada lunot. Apat ko kutob la timbukog pa pinangusog ko pa imo. Magiko kami pabutong ti paubos. Di mo karawat tam kada uga, kay padayon kami karawat namon nga temprano ti kamatayon kay padayon tam kakaritan, boy. Philippines at gusto sakupon mga sano nga tarapo. Lyrical o physical, boy. Malabo makadapop, isgalin niya din sa milko, tigpatapok kay haluag it kapapaligid. Dati yo tipo, sugad niya kamada ko baga magpaigo. Buyag ko matatablan ako, tiyo himo ko mas masakit. Pataki pa bubuliwa iyo. Waray na, tapos naman ini. Di naman ini nainga. That's a wrap, boy. Yeah, yeah. Agi daw, agi daw, may-ada na liwat kilaw na mga hilaw. Agi daw, agi daw, balitaw gad di maiiba. Ipaabat imisog, kumbaga ipalibot. Diri matulod nga himo, paro imo nga diri makapanindog barahibo. Agi daw, agi daw, may-ada na liwat kilaw na mga hilaw. Agi daw, agi daw, balitaw gad di maiiba. Ipaabat imisog, kumbaga ipalibot. Diri matulod nga himo, paro imo nga diri makapanindog barahibo. And that's it for today. Salamat nga mga nakasubaybay, naka-follow, nag-share. Salamat ha iyo. It mga business ngan mga artist ngan mga gusto i-feature it ira mga music ngan business, just send us a message para mabaton naton it iyo mga pakiana. And as usual, back kita tat mga shoutouts, syempre, it mga na-work dida LGU, ngan mga private sectors liwat, mga private businesses, mga uniform personnel, mga medical personnels, mga business owners, mga tindero, tindera, mga ada merkado, mga farmers, fisher folks, mga couriers, drivers, ngan ngatanan nga ada kalsada. Shoutouts mga taga northern areas, southern areas, western areas, ngan eastern areas. Ngan of course, at mga kabugtuan outside Region 8, Luzon, Mindanao, ngan abroad. Syempre, shoutouts it at mga suki dida ha The Mob, Kinagits Channel, mga taga Isla, ha Waray Music Blog, mga artist, ngan ngatanan nga agian hin nga video. Salamat syempre tat mga sponsors sa Mabia Airsoft, Dope Mama Apparel, The Shock Pet House, G-Town Skate Shop, Break Time, Drips Project, ngatanan nga makabati ngan agian hini. Ngan buwas na liwat, syempre, diin pa man didi la ha Experiment Productions, aton ini.